Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mbia mwana sana mwanchi muligeria wigita seni y'Ensoko na ndeto kwaligania ase ntunde yiga ya kaberefu na nakomanyia bukarenga nimbato mugeni ase studio astrabe to gusanga amange nero mwanchi mulia nimetenga chinga kichinde no bwate omurire nkagari nchinga kinchiro rokonyoranga amario gatigire kokora emirimo muchando kiulio bere gokwene kigwa ase chinga chitonto betoko yaligeria ase obwime eketrabe to gusanga no mugeni to kondo mwanchi mulingo kwaligane bene nyora yonse naboko yobwate gwetera sensemeri yemitandao Facebook na boigo YouTube gwetera Ensoko TV boigo mwanchi muliria ndochiko igorera chisimi cheito asege keke kerebosio elindo bego gusanga nento yemase yemo boigo naboko bolia liago kubwatikana nenkwana ya bene turabe to gusanga asege keke kerebosio tango ngiri libageriga kwaligane mugeni ase studio atomanye na kyakorokwa na ndenga yakorokoro karibu sana pia mono moralia aseri yetalia nenje ngoro kwa Ogoti Duncan Mugira seitali gusigere geteli nyali bali masaba kolenda ashinga kichabone gamenya taiga kayole aso mucho itomono Nairobi andake mwanjwa na bongo ganiko kumanyinga Duncan yoyo igonde mo science so mereta sobotuki webinyasira biri bitaliko nyara karda kanasa maiso na chitokoro kanga chi microbe pono wetera samangana yo iga manene omwako oyo buna nyasara ororo nabona nyara kobango choru uno yo mo ambassador omoke oja sense ito ya Kenya wetera se kyombeke nene kiaba lingoli abo kekoro ko American Society of Microbiology pono wetera se liabuli elio nonde ngo kwanira mangana manene igoro yenga kieli toko nyara asa magmaito nga marwaire atigire gokole meremu ninki kelitogane titokole na anki kiagendereire go ikatwikeire asenjere yiga tutariko nyara kumanyanga ndio go kitora atumeke elinde to nyoro bokonye iga ase marogoba yabono abongo baligani mwensi mochi cha sobwamo toligerelia sobwamo tonyara go semania sobwamo ikero tora bwo muchando yiga nabeko nyara kananga mwanya getinge ngimatu abwenire na inde tu abwene ira sobogimo mbiyamona karibu sana ngana nera ukwa kwanire nga ebinyasira bedeke gusi squeeze twanalire egesongo negeswahili mono nageno mwanchi muri nabara kuminge ebinyasira ngendo kike ebinyasira aseke gusi kelia bange toko igwa na bitokoroke ebinyinyi ebinyinyi asege songo na bikoro ku charms ase bali bakugwe gesongo ebinyasira nigo bire chikategori go etaninye eye maiganto bugate gendo tokoroka chi bacteria anto bugate chi phylus ime yaronto bugate gendo tokoroka chi sosera go se fungus na ime yaroro na inde go chime mona karto koligere bali bali ngoli mono ngotwara tole e category ende koroku chi spirochetes bono abibyonsia koroko bireta amo twanyara ko biroke binyasira na ime yaroro amaliogo na alabe kirwe sengenjo ko bwenia amaruira ali akorento ne binyasira bone kerangire gokora na geko garere ronda iganda geteko beka maiso marorenga ningi kiarendiro mochando oyo elinde tumanyenga nabanyagitali batalentairo mochando nechinyagitali go senindu mwanya getinge tuarentairo mochando lore to kwanera igoro ya antimicrobial resistance yes timetina kitora beke ngane yaseke gusire kini abagaka bali batorigireti asiri tikori ale na bago tokonya kwento chake kegimoto manyenga antimicrobial resistance ninge wano moralia ekerokoligerelia togo kwanera igoro ya antimicrobial resistance igaigana wonda getekobeka maiso marora so bwenge naki nekero ebinyasira bya chenjiri gose ekera mario gatigire gokora emeremo iga genkinta getego kwana nabego toka na arwalire rero mbuga to borwaire nkogenda kogora mariogo nabongo nyura kini marioga yatari gongonya dikango maringonyo mariogo elindo borwaire boke ni go konyora ngo borwaire bwa mente kanda so mubere wona kere ikeire ga kwanyorange condition ya beire ngong obogima bwa ngere gokonga
chibese chiang'ire komenta na gwetani onsi oborwaire obo mubware nto bonde goiko omonto kwanyora ng'o osirire bona kerto gokwanira ng'a antimicrobial resistance na wonta geteko tanga ekero amariogo atigire gokora emeremo ayekora anyore ng'a kwanyura amariogo orware to borwaire lakini kwanyura amariogo ayamo waikeire atigire gokora emeremo buna are gokora korulitang'ani ayewasoira ase condition to kora antimicrobial resistance kerekende ngikereirera amariogo aya igatie gokora emeremo ebintu mbirorore binge ekero okorigereria bikonyara omonto oikere condition yeiga yogo ikera atari gokora amariogo atari gokora emeremo ekero okorigereria amang'ana aya niga akorentwa nintu abanyene nambe yemo amariogo ekero tokogenda kunywa amariogo nigo okonyora ng'a amariogo twanyure for example tigandete ng'a ngogenda ore gwateba ning'igwete ekeuno otaragenda gopima wateba ng'ereri amoxicillin abantu abange twanare gotumeka amoxicillin abantu abange twanare gotumeka Panadol abantu abange twanare gotumeka mara moja bande twanare gotumeka Sonadol bona kero tokonywa amariogo aya iga tutari gotebigu n'abanyagitari enchera tubwanate ko yatumeka twagenda twegorera intu abanyene kwanyuri ogeri ritukeri na gochia selinde mambi na mambiende igogocha konyora ng'a amariogo aya kere kwa yanyure ebinyasira biri naroka chi bacteria gose chi phylus chinyene igo chigo ikera chiakwa chirichie chiro bona gendo ngerto okoroka sobo science mutation ogo change we condition yobonyasira yaikanera yatwara obonyamasi bwaye yabuga amariogo bono kero kendo gochikota makonywa amariogo atari kokokonya ekiagara bono bacteria nero yonjoire yatwarira obonyamasi bwisaine ko yabuga amarwaire aye nere enchere kogera mwanya bantu twikire tugotwara enjere yetokoroga antimicrobial gosa amariogo atigire gokora emeremo kerendo mari yiga n'umuchando asinse itu ya Kenya ekero okorigereria teri Kenya yoka nabonda geteko tebanga ekero nare kono korigereria noboringo ori nakorira ase miaka etari emeke miaka ng'etano nomo igoro ya emal igoro omochando bw'ensengima nekero ntageteko ikoyenekeri omonto ntegererete bono marogoba ng'ani igoro omochando bw'ensengima oise gosoa ase tokoroka World Health Organization mbabwata omoroberio bwokotorokia ng'ani ngikegenderete ase eng'encho ya emal gwetania World Health Organization ndobwate kiombe kende tokoroka African CDC African CDC nero tokoroka Center of Disease Diagnosis and Infectious Center aigekero korigere na baramu babwata omoroberio Kenya yaito nere kiagera nense ye moto bwata abantu buna ntu abagusi to bwate enaro yokwegorera amariogo nere nense ye mo yabo ebwata omochando ebwe mal iga igankinta ketegoteba ekero korigereri Kenya yaitasa tomenyete obwo amarwaire ya manyinga chi bacteria chi amanyinga nigo konyora omonto akogenda nyagitari rero tebigu oborwaire obwate no bwa manyinga oyo ndatera ogoika nyomba yasinya gokora emeremo abande twarwarira oborwaire bwa TB twabekirwa ase program eri okonywa amariogo ga TB ase metienyi 5 nomo goike metienyi 12 kwanyora ng'omonto onyura amariogo oikera otebigu ng'aya amariogo aya tiga totagete togochenjeria ekiagera toroche ng'a tari gokoraki tari gogokonya igaso gweng'e Kenya nero neyemo yabo yabekirwa ase omoroberio oyo oemal ekiagera abantu mwanyagetinge nense engima yaito ya Kenya abange twasoira ase omochando bwa amariogo atari gokora emeremo ninge kogera omochando yiga obere comment kana ase chinga cheto ase binyoro bito aya liswali ligiya mono moralia ekero okorigereria omochando oyo naratemire kona kwebori ekere ngwe chankera njo monyene aranyingo konyora ng'ekero omochando oyo gosoani gotokorigereria bicycle lakini nabonte gete gotanga omochando oyo nigo chakire ncho monyene nambe yemo igogo kine kiagera mwanya getinge gachire nyagitari onyo bwata malaria oyo guchinde tare chia malaria agendanywe tari goikana wanya no gokore dose kanyu eliogo oikerenga kinga bono na nyure mariogo na igure ng'ana abwena igatigero isabari yoko nchinde tare jakoreki yaeli sekerenga chukuyeria mariogo agibuya namba ya kabere ngorigere tori kwanyora ng'a amarwaire nare buna bono efru ne common cold efru ne likuba elirigo chaliato liria kawaida igaterie bacteria enigere failo kwama konyora omonto imokire oyomo ochirogorire
chi antibiotic buna bone kero konyoro monda arwarire likuba gwatebanga ng'ere cetirizine ya 30 nganywe linde ng'ekonyere abono no twanyoro muchando yo komentera naindi namba ya gatatu lingana ntagete kubeka muno ase mwanya getingendiringa kwanyura mariogo atigaire bono mwana orwarire kwa mutenga gando ligere lipana donere lina anywa aliye gatigara na ayo genderere nobogi ekera ko genderere njire ikwanyora ngo muchando koldeki osoire neri ngana linde ntagete kubeka maiso marore ndiringa rero nigo tukari gotumeka amarioga abege twasenge njoko rwaria ebinyasira by'umubero mwanya bantu asokoro ase agriculture imeje minyameri to together ase chinga jitu kwanyora umuntu nga chingoko chiayengo korora chire orente capsule ya amoxicillin orusi gobeka macho chibekera chingoko chiagendera konyo ngo musandu no chete oyimokie liogo ari goja konywe konyere olibeka ase eminyama wone kerto konyoranga misuse in animals nero nenseme yemo yalendire mechando wone kero koligereria ngana ya igons nginta getegotera igo twasoire aso muchando oemal esengenjo mwanya getinge tweikeire tokale kwekora nintu abanyagitari tokwerikera mariogo naende tuwebekeranga enchera tubwenete ko yatumeka weterase chinjere chisano na isano na chichiagerire twasoire aso muchando bwemal bedengo nyorole kere tuko yeto yegure bube okonyara twachire gosine pana de yo samoxilin na water kere kende kero ya nyure nepeke go to affect na into diswali neligia egento ngere to koroka rere kero korigererio moroberio bwe mal ensengima igora entregento to koroka one health ne nchere korigereria mwanya bantu yaligereri etugo na yaligereri masingira ya setomenyete pone kero korigereria ngombe for example moralia seina alianya mutugeda ngombe kwa ngombe rero eliogo marogoba mwagenda mwakama eliogo liri chinguru chia yendira yaraime ase ngombe kero mwakama mabere ekiagere eliogo maranyinga marioga mange ni gago koremere mugwetera asa manyinga eliogo eli nigo ligo etera asa mabere liaso aso mubero mwanya bantu ekeri aso ira aso mubero mwanya bantu bono na benganga kwanyure eliogo liri ngombe yanyu abono no togo chitwanya romo chando yo kolde kieke oeteira ase chiombe osa ase chitugo chirito tugete tari chiombe chioka aige taoni ase tomenyete engoko na beko bekuga emetie nyebere kwanyoranga engoko yarure kobege chuchu chigwiki ibere yabeire engoko ekoni gwenyama oetera ase njire yekere tokori ebintu binga bunebi oeru ase chitugo twanyora romo chando yo bwe mal amarweire na botokonyoranga entu abanyene ntoranywa mariogo lakini goetera ase njira togo turitia masingira ito amone njira togo turitia minyama ya ito yagerere toikeire aso mochando yo bwe mal Okay, mwancho mulieni yotogendete gusanganere Duncan Ogoti eka togendete gukwanera emichandeli togendete kwementera ase chinga cheito ekerto gutumika kero kende bobe amaliogo bunatabwenereti muchando kito gocha twanyora asa matukayo abosinyora nga morobelio yigana bokuya bwatia ya maseyemo wetera sensemeri mitandao Facebook na boigo YouTube wetera Nsoko TV boigo mwancho mulieni bogusangana intwe wetera sinamba ito yesimi yerega ase screen yeito hobe kogo sangana intwe ye mase imonye kubwateli boli mugene to noleka igase studio na bako bakago koirenelia korende ngaki enseme yiga ya EMR ego so aseme bereito na ende nakiye koika ya amalioga ngako kore emirimo nakiye konyarekana amangana ya so ase tuli liswali elineligia na ende neliboli ligia na bonda ketekote yabanga imase tole nekero twanyura mariogo enchireri etabwenereti na kikia ikeire rero twanyora umuchando bwe mara namba ya kabere twaire chitugo chiitwa mariogo wetera asoko tumeka chituge chikorwa mabere magena inyama na binde byonsi biritokonyora korwa setu ko twabeka so mubere yaito ekiagara etugo twayeira marioga aya bono na intulero wetera ase chitugo twanyura marioga aya nechi bacteria chirichire ime yaito chiakolega ndotokoroka adaptation nkingoroka adaptation mugusina aro yo mindo tanyara ko ntegerera na ko understand buya adaptation neye na arure gusi ase mbulego tu na achura turukana ndaito ko yareta somo fan na achire turukana asomo gasole ekera na achire turukana
wiki endangani iga no mutienyo mutangani omugasole nabo konyara kobago ko affect ya sama tukali abwango lakini ekero ngokora ngo mutienyo yo moika gochemetienye ebere egotoka na atwarire naro enjere yo gotware naro ase enjere yetomenyete nebi nyasira biribire ime yaito gose ebini biribire ime yaito bibwate chinguru cyo karenda marwaire wetera kona ko bya maliogo kalioka nigego ikerana birobyo byatware naro yani onye mpana donalde ko yango mutu okenda wono mutu gogoja konaranga pana donegendo gya kawaida na benganga ne ndagera kwakya ngindagera gote umfano mundu naro konyoro mutu ko mwati otebanganje pana de yatigete ko kolemeremo lero no nyini nyu pana dononya ni 10 tindiko ranga nchibwate ngenjo ayo gwasoira somo chando oyo okoro kwe mar igono bonde te gote yanga ekero tu atumekira maliogo bobe yagera tu asoa asomo chando wa mar kerogede ntatebe nga ekero tu atumekira maliogo gose kwa atumekira segeka na atige gukora emirimo amaliogo na beko nyarekana kwanyura maliogo asengaki umanyete moralia nonyene keroko genda nyagitari egentongero tokoroke dos na boko genda aso nyagitari ogotenga malioga aya nakorikeire goikomotie nyogo chago koira no rende report tuligereri ngangire gokore meremo enaro yo konywa maliogo lio kalioko nywete lioge elima aseli dima elimo lio kalioka ayeki kwego motu mara moja kwego to motu mara moja kwego to motu mara moja ego ikera omobero tuale naro bono no nywe lioge elindiko gokonya bone keroko nyora goikire ngoko nywe lio obwato mochando elioge elingwa kalinyule lakini rero ndiriko gokonya ayemanyanga wasoira so mochando oyo gwemara bede nkore igunda abantu garinga bagoteba nga barabu batanywetia machani omotu oko hadi mazina barabu ne nara batwarire genta nalirio mobere ime ya machani ndubwate gendo gekoroku nicotine ekero kwa nalirio mobere engo mondo konywe changa kana lirio mobere konywe changa go samaru nigo gocha konyora lituko liriata kanyweti nigo bagotaya gabwate chiangofa bona asa abantu bali na baro bakonywa machani ekera atigiro motu gari go mwati nera igotiga manyenga egenda atwarire nerango nerange inero tokoroke angofa bona na malioga ya naro na bakorete kieke na bariko ngonyorore na egari ese chinga gari estomenyete anabokonyora nchina chite nyagitari maybe na igwete omotu uri ko ngati akaberera iga kagaso ngaenda ngalikerwa malioga nchenyore na umwana nene rakare kongeresa ngo mutuko mwatia akaberera gasoire nere mwa malioga ntatebe yu mari nero nateba igo moralia amaliogo igotoko genda ne dos ekero gwachira so munyagitari akorikeira nga chindatere chinakwa igoko genda onyo matuka 5 na bora anyo matuka abere oborwire bori kwabwata bokore kieke waere kwetera na magiso yo munyagitari gemine tinga malioga inaye kwegwonyu go ikakore kieke aere oise ko muchani ngangwati geranjera igo gwangere go so muchando yo bwe mali namba ya kabere amalioga ya kwali ikeru na ya kwali ikeru lakini gwikire kwanyolo ngo mwana na yaro soira ase omuchando bwe kaino yo omanya ko rusia malioga agamoe ekena kigeli naro ka sharing of drugs igone ye nero nenjere yemo togendete gwe soya aso omuchando yo bwe mali nginda ketegoteba gwikiro munyagitari akwa maliogo edos igo munyagitari na malioga ye alingoli igunge dosi ye na beisaine oborwiro bokibwa soira aso mobiro mwanya bantu kanyure aere for example ekero kurigere lindo bwate chi bacteria chire weak chire chibwato oboregeu yani ebinyinyi mbire bibwato oboregeu ne binyinyi mbire imeyo mobere okonyora bibwato oboremu yani ekero konywe liogo lya mareri ndiro konyu na lio nywete na lio rwa okenderete comment eyego koro kinge binyinyi mbiarengo boregeu biro bibiara akure lakini biri bibwate chinguru bado no bikorete kieke no bi bone kero tari gukora maliogo na endo gusanga malioga aya na abande bali batali kere tuno munyagitari gose bali mutagenda na barabu baigwe dos eye nere nchire yemo tuasoire aso mochando yo bwe mali na keko kero moralia na tebete ngene pandemic ere ya soira ase chinga cheito bokiriru tenga covid umanyete covid kero yachete kero mondo na manyete nga tuasoira ase chinga kijo borwere bwa corona eye bone aroteli gukwana lakini no era ase chinga cheito na nero ya itira abantu baita bange basoira ase mechande menene umwanchi mulie naga niko manyanga inkigeko kera tugukana abantu mbasanga maliogo
ingi gekogera abantu mbasanga amariogo ekirenge kenene gekogera ngokana ndosanga amariogo onye kwagenda nyagitari boronge kwalikirwa amariogo no munyagitari amariogo kwegwa nigo kwegwa sengencho borwire boraso mubero wone kerogo sanga amariogo kwegwa asengencho mubero igo e capacity eliye dose otakire konywe lindo muchando so iraso mubero goere teranyara koera wone kerogo asanga amariogo ayo monyene kwekoreire egento korokeri disadvantage kwerente iro muchando noyo nere kwa gwetera samariogo ari gwasanga nere na beranyare kaneta akoro muchando li nere abwatoye iwone kerogo rigererie kerogo gwasanga amariogo nambe yemo kwerente iro muchando na namba yende ya kabere kwarenteire bande bari isiko na barabo muchande sengenjo yoko ba amariogo etanyara ko gotebwa na baria basomeira amariogo na bari basomeira muchando bomubero monye bantu akerekedo omugusio lesiko gari naganiti komanyanga inchira kichiri turabe togotanga emari iga asichinga cheito bono chinjira nchirororo chinyinge inchira yemo ngelingo chakana kigwachire kwalikirwa amariogo omwanjwa ayondigererete na ndo ntegererete tumeka amariogo kolengana buno monye gitari yago chikera a full dose yani ndagata complete your full dose kanywa amariogo goikokore kolengana buno monye gitari yakorere kieke ago chikeire namba ya kabere tiga tutige naro yogo sanga amariogo tutige naro yogo sanga amariogo ekiagere kero twatigire naro yogo sanga amariogo ndocho tutwale mbwengia yogo kora amariogo ari twalikeiru n'abanyagitari namba ya gatatu ngelingo tebanga sanitation sanitation iga minute ngatiga to beke chinguru asa abantu koran igoro yoko baba chenu obo chenu te minute nga gwesibia magwesa aba maboko obo chenu ge minute kerege ntogo kora yani nga kikwakora kende esabe ekiagera enchira yoko nyore bini ebiga bikoranda marwaira ya igatoko kwanira atwariro muchando bwe emal nenchira yemo kwetere bintu biri togokora okonyora umuntu nabo kogenda ase chinyomba cyo bochen wakora kurwaro koirana kwagendera na koragera se kwagenda inyoranga nabatebya obo science yobo igangwege likorwa ebini ebimbiri konyara korekana na maiso aya nabora aligererio okoboko ororenga ni gokorogo safi lakini imeyoko bokoku koimokirie bini ebinge wono nakingo tebana ki tigatonya aleko batogo practice egendo tokoroka sanitation nenjera yende twenchwe egendo gekoroka vaccination nenjera eli abantu togotanga amarwaire tokonywa amariogo agotanga amarwaire nyuma amarwaire ya tarakora kieke ataraje for example abange na watanyare ku understand ndu abete tuchisindani chia covid banda tokagendera bakachiposta abana baitu na bayiboli bali bareka babwata abana ngo igubarenga abana babwate miaka gete ngotongo bakare sindani yoborwire bwa measles abande ngo bara amariogo polio abande ngo bara amariogo ya HPV eye rongoroka vaccination bona kero toko kora muroberio ngabuno yo ne serikali yeito ya Kenya yabekire meroberi isaine yokorenda lingana eli asekero mondo aliwe buya elinde ngachinga cheito serikali gegenda kurwania marwaire aliago cha senjere lieta wenereti nelingana lyo moalio amasingira itase tomenyete manyete umuralia abange bali mbali bantegererete barase chitaoni ao ekenepi nabokonyoro mondo amenyete nyomba amenyete no chafu bintu biria tsibie ko ruase bintu byo koragerere ndagera chingeni chiria kenyete na bamenyete na chiro chinyomba gwetania echichuma ibere ekeroko nyoranga obochabu bwasoira ase nyomba gwetania echume ye mogo sama tukata tabere na boko nyoranga environment yangaire go change embe oko yana yangaire go change ebinyasire ebi nigo bikare gwetera bakanona asembeo embeo ke ya change kwa ngya ko yana embe igo chia so mubere ebinyasire ibono byangaire go soa wasoira so muchando igobone kero tukurenda masingira itaba masafi nige ko tokonya tugerusia so muchando yo bwe mara nate mono na basacha babwate nale chande yigera sabakse lakini nonyara bangi nambaro nabanyaroka babwato muchando yo monene tora bwatiraga utaraso matuko como que igo tokoirana antobe tokomurikira ngamero berikerie serikali yabikira soko ene kinga ngokora toro muchando igambye mono sano mwanchu murieria asogendete gusangana into imigeta senigenso kwastogende
gendete gusanga no mugeni tubwiri tukorera Duncan Ogoti uyo gendete gutumanyia amange kondo mwanchi muri eryango turasoa asumutima komokego tuskatonyegera bwen turasegeke kekero bose irinde tobe tugusanga amange. Eye Nensoko TV uboroso bumugusi onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho Hazina Towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira gosoa enka yawe mambia bono. Buya kegema inde aso twanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatirere serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwe bakwani gorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa keregendo lakini ngoire ni maega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko